a tatou tapuai atu i le Atua i le sauniga i lenei itula afiafi. O e faalagolago ia Ieova, e faapei o le mauga o Siona i latou, e le faagaeetia, ae tumau e faavavau. O Ierusalema ua siosioina i mauga, o Ieova foi na te siomia lona nuu, e amata mai nei lava ae oo i le faavavau. Fai lou leo ma fofoga o le failauga i le sauniga i lenei itula afiafi, e ofo alofa ma faatalofa atu ai i si o tatou Taitai o le galuega a Samoa Tutoatasi i le lalolagi, le Susuga i le Taitai Aoao Pastor Willie Papu, aemaise o le faletua ia Tiana ma le nofo a alo. Faamalo le lototele, faamalo le onosai. O le matou tatalo, ia faafualoa e le Atua lou soifua, e fai ma ua faalanu maaveave, e siliaga i ai le Ekalesia Aso Fitu Samoa Tutoatasi. Ofo alofa atu i le aao tusitusi ma le faletua ma le nofo a alo, aemaise o le teuoloa ma le faletua ma le nofo a alo, Taitai Matagaluega e fia ma le mamalu o le aufaigaluega, faletua ma nofo a alo. E le faagaloina i susuga i aoao, aemaise o TMI. Ae le gata i lea le aufaigaluega malolo manumalo, aemaise nai o tatou tuaa sinasina o le galuega a le Atua. Le gata i lea o le nofo a too o le galuega aoao o Samoa Tutoatasi, faapea nai aiga taitasi ma nai fanau. Avea le suafa manumalo o Keriso, ou te faapea atu ai, talofa, talofa lava le aiga o le faatuatua. Faafetai i le Atua i Lona mana o lo o faamalosia ma faalototeleina ai tatou, po o a uiga vaivai o le soifuaga, a ua avea le mana o le Atua e faatumauina ai lo tatou faamoemoe, e le gata i le upu moni, a o le lagi ma le ola e faavavau. E le faagaloina i latou ni aiga po o ni uo ma e masani o maimoa mai i nei sauniga, ia i ai le agalelei o le Atua. O le a tuuina atu le avanoa i le aufaipese mo le viiga i le Atua. Ua ou Ua ou malu i. Lo matou Tama e o i le lagi, viia lava le Atua lau afio i lenei afiafi matou te faafetai ona o avanoa ua saunia mo matou maua matou te tapuai atu ai i lau afio i lenei afiafi. Matou o le Agaga Paia e mafuta mai lau afio. Fesoasoani mai i lau meafaigaluega ua na o se efuefu o le eleele, faaaogaina o se auupega aua le folafolaina o lou finagalo i lenei afiafi. Ia viia oe faavavau e faavavau lava. Amene. Ou te manao e faatauaina i lau faafofoga i lenei afiafi, ia aemaise o lau maimoa mai, le faamatalaga o lo o faamauina i le Afioga Paia a le Atua, i le tusi o Iopu a o lona mataupu e 22, a o lona fuaiupu e 21, o le a faaautuina ai se faamalosiga mo i tatou i lenei afiafi. Ma e faapea lona faitauina, ia e faamasani ma ia e te filemu ai, o le mea foi lea e oo mai ai le manuia ia te oe. O upu ia a Elifasa na aoai atu ai ia Iopu. Le taimi lea a o feagai Iopu ma tiga ma mafatiaga. Sa ia te ia le tamaoaiga fai mai le faamatalaga a le Tusi Paia, e 7,000 o ana mamoe, e 3,000 o kamela, e 1,000 povi, 500 asini. Na aveesea uma mai ia Iopu. He lost everything in one day. Na alu ai lona taimi, na alu tausaga o taumafai e atiae, aua le manuia o lona aiga. Ua afaina lona aiga, e toa-10 lana fanau, e 7 tama, 3 teine, fai mai le faamatalaga a le Tusi Paia, na maliliu uma faatasi ai ma ana auauna. O le mea e pele le loto o le tama o lana fanau. Ou te le iloa ia te oe pe a e mafaufau 10 tamaiti ae feoti i le aso e tasi. Ou te nofo ma ou mafaufau, e toafa le ma fanau, toatolu ma grandkids, toafitu. Ae afai ou te tuu ou vae i se vae o Iopu, 10 le fanau na maliliu i le aso e tasi, oka. Ou te le iloa po o a lagona na lagona e Iopu. Ua afaina lona soifua maloloina. O le tagata e malosi aua e galue i aso uma. Ae fai mai le faamatalaga a le Tusi Paia, na maua Iopu i le mai papala leaga, mai lava i lona tumuai seia oo lava i le alofi o ona vae. Ua le mafai e ona tigilima ona valu pe a mageso. Mafuaaga na fai mai le Tusi Paia, ona tago ai lea i le taegaipu ma valu ai ona papala. Mafuaaga na fai mai Elefasa ia Iopu, ia e faamasani ma ia e te filemu ai. E manaia ma 100% le fautuaga, ae tou te silafia, e sese le tagata lea e fai i ai. Aisea? Leaga o Iopu e masani i le Atua. E iloa e Iopu le Atua. E malamalama lelei Iopu i lona Atua. Ae i ai lou talitonuga, e aoga le fautuaga lea mo oe ma au. Faamasani i le Atua e te filemu ai. Leaga e i ai taimi e soua ai le tatou folauga. E i ai le taimi tatou te fetaiai ai ma fita ma faigata o le olaga lenei, i upu ma faamatalaga, pe afaina o tatou lagona ma o tatou faamoemoe, Mafuaaga lena e ala ai ona oso mai le loto ita, le loto tiga, popole ma le atuatuvale, ma fesouaina ai o tatou mafaufau, ma le maua ai se filemu. E fai mai le fautuaga a Elifasa, ia e faamasani maia e te filemu ai. O le mea foi lea e oo mai ai le manuia ia te oe. E le faigofie puapuaga na ui ai Iopu. Ae ui lava ia i puapuaga, na toa lava ma filemu Iopu. Aisea? E masani Iopu i le Atua. E malamalama Iopu i lona Atua. Mafuaaga lena o le amataga lava o le tusi lea o Iopu, o lo o faamatalaina ai le soifua faaleagaga o Iopu. Amata lava le tusi o Iopu i le faamatalaina o lona olaga faaleagaga, lo la va fealoai ma le Atua. Fai mai le fuaiupu muamua, sa i Usa le tagata e igoa o Iopu lona igoa. Na sao le amio a lea tagata ma le amiotonu. Na matau i le Atua ma aloaloese i mea leaga. E fa mea taua e faamatala ai Iopu. Fai mai le faamatalaga a le Tusi Paia, na sao le amio a lea tagata. He was blameless, meaning Job's life was transparent. E leai ni mea faapouliuli ia Iopu. His life was transparent. He was blameless. E le gata ua sao le amio a lea tagata, ae fai mai le faamatalaga a le Tusi Paia, e amiotonu, he was upright. Why? Because he had a relationship with God. E le faia e Iopu ni mea piopio. Leaga e iloa e Iopu, e leai se mea e lilo i le silafaga a le Atua. Fai mai le mea lona tolu e faamatala ai le olaga faaleagaga o Iopu, o le tagata e matau i le Atua. He fear God. E anaana i poloaiga, e tausi poloaiga a Iopu. E le gata e iloa poloaiga a le Atua, ae usitai foi i poloaiga a le Atua. Atoa lelei le masina lea ua uma atu, o aoaoina i tatou i Tulafono ma poloaiga a le Atua. Aisea? E tele taimi na ona tatou iloa poloaiga, ae le anaana i poloaiga. E le faapena Iopu, o le tagata e matau i le Atua. Ma le mea mulimuli e faamatala ai le soifuaga faaleagaga o Iopu, fai mai e aloaloese i mea leaga. He turned away from evil. E pupuni ona fofoga, e pupuni ona taliga, e pupuni lona gutu, e le fia faalogo i ni mea leaga. Fai mai e aloaloese i mea leaga. E le vaai i mea leaga. Tele taimi tatou te vaai ai i mea le lelei, ae galo ia tatou mea lelei. E le faalogo foi Iopu i ni mea leaga. E le fia faalogo ae talanoa ni tagata e talanoa fua i le isi tagata ma fai tala o le isi tagata. E le fia faalogo i ni mea leaga. E le mafaufau foi Iopu i ni mea leaga. E i ai taimi foi lea e te moe i le po, o la e te moe i luga o lou moega, ia ae ese lava le mea la e tafao ifo ai lou mafaufau. E te moe i lou moega, ia la e tafao ifo lou mafaufau i le fale o le isi aiga. Po o la e tafao ifo lou mafaufau i Niu Sila po o Samoa. O Iopu, e le tafao solo le mafaufau. E le tautala i mea leaga. Mafuaaga na fai mai ai le Tusi Paia, O le tagata lenei o Iopu e le gata ua sao lana amio, e amiotonu, e mata'u i le Atua, e alo alo ese i mea leaga. Fai mai le faamatalaga a le aposetolo o Paulo, o lona toe manaoga lava i le Ekalesia i Roma, Roma lona mataupu e 16 fuaiupu e 19, o le manao lenei o lou loto, ia outou popoto i mea lelei, a ia outou valea i mea leaga. O Iopu matua poto lava Iopu i mea lelei. Mafuaaga na, fai mai le faamatalaga a le Tusi Paia, e aloalo ese i mea leaga. Leitio fai mai le Atua ia Iopu, tou te manatua a o talanoa Satani ma le Atua. Fai mai Satani, na fesili le Atua ia Satani po o fea na i ai. Ae fai mai Satani, sa ou fealualuai i le lalolagi. Ona fai mai lea o le Atua, ua e mafaufau i lau auauna o Iopu. Mafuaaga na e tau ai e le Atua Iopu o lana auauna. Aisea? E sao le amio, e amiotonu, e mata'u i le Atua, ma aloalo ese i mea leaga, e lelei lo la va fealoai ma le Atua. O tatou titles ia e i ai, na o ni mea lava e faapipii ane i tafatafa o tatou igoa. Ae afai e le lelei lo tatou va fealoai ma le Atua, e mafai ona tau oe o le faifeau, e mafai ona tau oe o le toeaina, e mafai ona tau oe o le tiakono, e mafai ona tuu atu ia te oe se tofiga taitai sosaiete, taitai o le agosa, ae afai e le lelei lo tatou va fealoai ma le Atua, na o ni igoa tatou te igoa ai, ae le o tatou o ni auauna. Mafuaaga na e tau ai e le Atua Iopu o lana auauna, e lelei lo la va fealoai ma le Atua. Vaega muamua o le tatou lauga i lenei afiafi, e maua mai lea i le fuaiupu e 6, Iopu lona mataupu muamua, fuaiupu e 6 e faagata i le fuaiupu e 12. A maua sou taimi ona e faitau lea i ai, a o lea o le a ou tago e oto atu ma faapuupuu atu le tala ona o le tatou taimi. Ma e faapea lona faitauina o le vaega muamua o le tatou lauga, e i ai mea e faataga e le Atua e oo mai ia i tatou, tatou te le malamalama ai. E i ai mea e faataga e le Atua e oo mai ia i tatou, tatou te le malamalama ai. Tou te manatua e faitau le fuaiupu le 6 Iopu muamua fuaiupu e 6 e faagata e 12. O lea parakalafa, o lo o i ai le talanoaga a Satani ma le Atua. E le o iloa e Iopu se mea la e fai lava galuega, la e galue lava Iopu i lana faatoaga. A o la e talanoa le Atua ma Satani. Ina ua fesili le Atua ia Satani po o fea na sau ai, fai mai Satani, na ou sau sa ou fealualuai i le lalolagi. Fai mai lea o le Atua ia Satani, o e mafaufau i lau auauna o Iopu o lo o i le lalolagi, e leai se tagata o le lalolagi e tusa ma ia. O le tagata e sao lana amio, e amiotonu, e matau ma aloaloese i mea leaga. Ae fai mai le tuuaiga a Satani mai le Atua, na mafua ona manuia Iopu, ma tele ana lafumanu, ona ina e te puipuia Iopu. Tago atu la lou lima ia Iopu, pe le faifai atu ia te oe. Ona fai mai lea o le fuaiupu e 12, ona fetalai atu lea o Ieova ia Satani, faauta, ua i lou lima ana mea uma, tau lava o ia aua e te faaoo i ai lou lima. Ona alu ese ai lea o Satani i luma o Ieova. Mafuaaga na o le vaega muamua, e i ai mea e faataga e le Atua e oo mai, tatou te le malamalama ai. Ua te i lava si toeaina o Iopu i le oo atu o puapuaga ma mea ia, e le i mafaufau i ai Iopu, a o mea ia, lea na talanoa ai Satani ma le Atua. E le faapea la o le Atua e mafua ai ona tulai mai le tele o faafitauli ma faigata. E silafia e le Atua, ae mafua mai ia Satani. le faamai lea o le COVID-19, na silafia e le Atua le faamai. But who's behind the COVID-19? O Satani. Le alagaina o le feau o le Atua i Samoa, lea ua taofi mai e Samoa. E le taofia e le Atua le aveina o lana toe feau mulimuli. But who's behind it? O Satani. E manao Satani e taofi le feau o le Atua. Ua tulai mai nei mea. E i ai mea tulai mai lo tatou soifuaga, na o le Atua lava e malamalama i ai. Ma e tatou te le iloa, pe aisea ua faataga ai e le Atua lenei faamai ma le taofiga o le tatou misiona i Samoa. Silafia e le Atua, tatou te le malamalama ai. Vaega e lua o le tatou lauga i lenei afiafi, e maua mai lea i le fuaiupu e 13 e faagata i le fuaiupu e 19. Ae faitau le fuaiupu lea e 13 e faagata i le fuaiupu e 19, o i lea tatou te matauina ai le faalavelave lea na oo e le gata o lafumanu a Iopu, ae na aafia ai ma lana fanau. Fai mai le faamatalaga a le Tusi Paia, a o fai le pati, a o fai le fiafia a fanau a Iopu, ua tete'i lava le oso mai o tagata Seepa ma Ave ma Amoe ma Asini, sau ma le afi, faaumatia ai. Fai mai le faamatalaga a le tagata lea, ua ou sao mai Iopu ina ia tau atu ia te oe. Fai mai o la e talanoa lena tagata ma Iopu, ae tu atu le isi tagata ma fai ifo ia Iopu, ua pau ifo le afi a le Atua mai le lagi, ua susunu ai mamoe ma auauna, ua faaumatia ai i latou, ua ou sao mai na o au, e toatasi e tau mai ia te oe. E le i uma atu le tala a lena tagata ae tu mai le isi fai mai, sa ai ma feinu uaina ou atalii ma ou afafine i le fale o lo latou uso ulumatua. Faauta mai foi, ua agi mai le matagi tele mai le vao, ua pesi mai i tulimanu e fa o le fale, ona pau ai lea o le fale i luga o taulelea, ua oti ai i latou. O le vaega la e lua o le tatou lauga ou te faautuina faapea, o le soifuaga lenei, tatou te fetaiai ma faafitauli ma faigata. O la e fai lava le fiafia ia a le fanau a Iopu, latou te le iloa e i ai faafitauli ma faigata lea o le a oo mai ia i latou. Lau uo i le afiafi lenei, a o tatou i ai i lenei soifuaga ma le tatou folauga, e i ai faafitauli, e i ai matagi, e i ai afa i le tatou folauga. In this life journey, expect storm. E i ai matagi o le olaga. I le tusi o Mataio o lona mataupu e 14 o lona fuaiupu e 30, o lo o faamatala ai le folauga o le ausoo. Ua oo i le afiafi, ua latou vaaia Iesu o savali mai luga o le sami, ona latou fai mai lea ma latou fetagisi fai mai o le aitu. Ae valaau mai Iesu, aua tou te atuatuvale, aua tou te popole o au. Ae fai mai Peteru ia Iesu, Iesu, afai e moni o oe, valaau mai ou te savali atu ia te oe. Fai mai lea o Iesu, ia savali mai ma e laa mai. Ona savali lea o Peteru i luga o le sami, matau mai le mafuaaga na ala ai ona goto Peteru i le sami. Fai mai le faamatalaga a le Tusi Paia, le taimi na savali ai Peteru i luga o le sami, na vaai ona mata i fofoga o Iesu. A o le taimi lava na aveese ai lana vaai mai fofoga Iesu, fai mai ua vaai ia i le matagi, na mafua ai ona goto Peteru. Le Ekalesia e faapena le tatou savaliga ma le tatou folauga. E i ai faafitauli, e i ai faigata o le tatou savaliga. Ae aua e te vaai i faafitauli, vaai ia Iesu e maua ai lou filemu. Tatou te fiu e sue i le lalolagi lenei, se nofoaga, se aiga, se ekalesia, se Malo e leai ni faafitauli. E le maua i le lalolagi lenei. Pau lava le nofoaga tatou te maua ai le nofoaga lelei e leai ni faafitauli, na o le lagi. A o e soifua ma ola i totonu ma luga o lenei paneta, e i ai faafitauli, e i ai faigata tatou te fetaiai. Tele o le mau faamatalaga i luga o le Facebook i upu ma tala a tagata. Tele tagata e share mai i faafitauli ia ma tala o lo o alu i luga o le Facebook, le faaleaga mai o le Ekalesia ma le auauna a le Atua. Tou te silafia, tatou te le mafai ona taofi a latou faamatalaga ma upu e fai mai. We cannot control what they say, but we can control our response. O lau tali atu, fai mai le faamatalaga a le Tusi Paia, o le tali filemu e liliu eseina ai le ita. Faafitauli ma faigata o le olaga lenei, tatou te fetaiai i aso uma, ae aua e te vaai i faafitauli, e te vaivai ai, ae vaai ia Iesu e te maua ai le filemu. Vaega lona tolu o le tatou lauga, i le fuaiupu e 21, ou te fautuaina le vaega lona tolu e faapea, po o le a le tele o faafitauli ma faigata, ia faamanuina pea le suafa o Ieova. Ina ua logo mai le tala i le mea ua tupu i le fanau a Iopu ma lana lafumanu, fai mai le faamatalaga a le Tusi Paia i le fuaiupu e 20, ona tulai ai lea o Iopu ma saeia ona ofu ma tafi lona ulu, ua faapau foi o ia i le eleele ma ifo. Oka. Ana o se isi tagata, e le toe fia tapuai i le Atua. Aisea? Ua faaumatia uma lona tamaoaiga. O ana povi, o ana mamoe, o ana kamela, o ana asini, e oo lava i lana fanau. Ae fai mai le faamatalaga a le Tusi Paia, e tau mai ia Iopu, ae tu i luga Iopu ma savali. Ua ofu, ua saeia ona ofu, ua tafi lona ulu, ua faapau o ia i le eleele ma ifo i le Atua. O le ata lea sa faia i ona po o le feagaiga tuai, e faaalia ai le loto maualalo ma le salamo. O a nei faafitauli ma nei faigata, ae le aveesea ai le loto o Iopu mai le Atua. Fai mai na ifo, tapuai i le Atua. Faafofoga la faamatalaga a le fuaiupu e 21. Ua fai atu foi o ia, na ou sau le lavalava mai le manava o lou tinā, o le a ou foi atu i ai ua le lavalava. Na foaina mai e Ieova, ua aveeseina foi e Ieova, ia faamanuina le suafa o Ieova. Faafofoga le faamatalaga a le tagata e masani i le Atua, e malamalama i lona Atua. Fai mai le faamatalaga a Iopu, na ou sau le lavalava, o le a ou toe foi le lavalava. Na iloa Iopu, le taimi na fanau mai ai, he came in this world naked. Na sau le lavalava, na sau e leai sana asini, e leai sana povi, e leai sana mamoe, E leai sana kamela, e leai sana fanau. Fai mai Iopu, o mea uma ia na ou maua, o mea na aumai e le Atua, na foaina mai e le Atua, e toe aveeseina foi e le Atua. Na ou sau le lavalava, ou te toe foi lava le lavalava. Aumai e le Atua, foaina mai e le Atua, toe aveeseina e le Atua. Ua silafia o lau taavale, o lou fale, o lau fanau, o lou toalua, po o a au mea uma na i ai, e le ni au mea. O mea na aumai e le Atua. We came in this world naked. We came with nothing. A oo lava le aso tatou te oti ai, e leai lava se tagata e oti faapea e oti ma alu ma ave lana taavale, alu ma ave lona fale, pe fia ni ana tupe o le bank, e leai lava se tagata e oti faapea e tala mai ana tupe e alu ma ia. Na tatou omai le lavalava, tatou te toe foi lava foi le lavalava. O le a le uiga? O mea uma lava o le olaga lenei, it all belongs to God. O mea uma lava a le Atua. A o le point lea te manao e te faataua, fai mai Iopu, po o le a le tele o faafitauli ma faigata, ia faamanuina pea le suafa o Ieova. Fai mai Iopu, na foaina mai e Ieova, ua toe aveeseina e Ieova, ia faamanuina pea le suafa o Ieova. When everything had been taken away from Job, he was still the same man. E leai se mea o le a sui ai fua o tatou uiga ma o tatou olaga pe a oo mai faafitauli ma faigata ia i tatou. E leai se mea o le a tatou le toe lolotu ai. Aisea? O mea uma lava na aumai e le Atua, o mea a le Atua. We came in this world naked, and one day we go back to the grave naked. Mai Iopu, ua foaina mai e Ieova, ua toe aveeseina e Ieova. Aisea? E masani Iopu i lona Atua. E iloa e Iopu le Atua. E malamalama Iopu i le Atua. Mafuaaga lena, ina ua oo mai puapuaga ia Iopu, sa filemu lava ma toa Iopu. Aisea? Leaga e masani Iopu i le Atua. Fai mai le faamatalaga a le Tusi Paia, e le gata e te filemu ai, e oo mai ai foi le manuia ia te oe. Faitau la le Iopu lona mataupu e 42, na toe maua uma faamanuiaga na toe tapo e le Atua faamanuiaga ia Iopu. Samoa ma lau faafofoga i lenei afiafi, faamasani maia e te filemu ai, o le mea foi lea e oo mai ai le manuia ia te oe. E i ai faafitauli, e i ai faigata o le tatou folau, ae afai tatou te masani i le Atua, po o le a lava le vevesi mai o le lalolagi, e filemu lava le fanau a le Atua. Tolu vaega taua o le tatou feau i lenei afiafi. Muamua, e i ai mea e faataga e le Atua e oo mai ia i tatou, tatou te le malamalama ai. Lua, o le soifuaga lenei, tatou te fetaiai ma faafitauli ma faigata. Ma le vaega mulimuli, po o le a le tele o faafitauli ma faigata, ia faamanuina pea le suafa o Ieova. Lo matou Tama e o i le lagi, viia lava le Atua lau afio i lenei afiafi. Le feau ua matou faalogo ai i lenei po, Agaga Paia e, se i e faalauteleina, faamalamalama atili i loto ma faamoemoe o lau fanau. Pe afai matou te fetaiai ma faafitauli ma faigata, na o oe lava le Atua matou te filemu ai. Faamanuia i lau Ekalesia Aoao, mai lava i lau auauna taitai ma le aufaigaluega, seia oo lava i alo ma fanau, i lou lava Suafa Iesu Keriso lo matou Alii ma lo matou Faaola, ua ole ma tatalo atu ai nei. Amene.